Aluukkut qangami. Unnummut siullertut taalaassavara Jensi Upernavimmiit attavia, kipiluttunalaarsinnaammat taamaammat taanna utoqqatsissutigileriilaassavarput kisianni neriuppugut ajorpallaassanngitsoq. Jensi takkussiisaa tassa utaqqiisaa tikilluaqqulaarniarpassi siullertullu taalaassallugu qangami ulapingaatsiarnikuulluta kiisami live-ernissaq aallarteqqilerpoq. Ullumikkut Jensip Facebookiatigut aallakaatitsissaagut, Naleqqap uangalu aamma Facebookiatigut, Naleqqallu YouTubeiatigut. Tikilluaritsi. Pisarnitsitut suminngaanniit malinnaanersusi. Aammalu immaqa unnummut apeqqutissasi eqqarsaatigeriilaarsinnaavasi. Kisianni neriuppunga utaqqisilaassagisi oqarutta apeqqutinik piareerpugut taava ammaajumaarpugut apeqqutissanik. Napaattuup Facebookia unnummut taamatut iluatsillunga aamma aallakaatitsinerput qularinngilara aamma arlallit avannaani iluatsilluassagaat malinnaaffiginissaanit. Uanga ullut kingulliit immaqa sapaatip akunnerani marluk tungaanut napparsimaqqammigama, ajuusaarutigissavara nipera arlaatigut malunnassappat kisianni tassa nuassuaq kikkut tamarmik aqqusaarunarpaat ulluni makkunani. Kiisami qaangeriartoruartutut misigivara. Aluukkut Kevin Delaney Kulusummiit ilassivoq, Kangerlussuarmiit Christian, Aasianni John Møller, siullermik tamassi kasuutta. Qaqortumiit Nuka John Olsen aamma malinnaavoq. Stine Hammeken, hallo. Taavalu Wilhelm Nuummiit, taali Lars Peter Berthelsen, Sisimiuniit. Torrassuaq illoqarfiit arlaqartut massakkut malinnaarpasipput, iluaq. Unnummut imatut aallakaatitsilaarnissamut aamma tassa aqagu tusagassiorfitsigut nalunaaruteqarnissamik malitseqassaaq tassa Jensi utaqqiisaa immaqa taalaarissavara massakkut Naleraq aasaru juunip pingajuani sisamaanilu ataatsimeersuassaaq. Immitsinnut kiinnerluta kiisami periarfissaq atorluarniarlugu, siulersuisuunerit qinnutigisimasara akuerinikuugamikku pilersaarusiorlugu massakkut ingerlarsorpoq. Imarisassai assigisaallu kingusinnerusukkut nalunaarutigiumaarpagut. Kisianni tassa immikkoortortaqarfiusut massakkut attavigereernikuuakka qaaqqusissullu siulittaasumut tassunga nassiunnikuullugu. Illoqarfimmiikkuit, nunaqarfimmiikkuit immikkoortortaqarfeqanngitsumik kisianni sunneeqataarusullusi politikkitsinnut taanna suli periarfissaavoq kisianni pisariaqarpoq taava piffimmi tulliuttumi immikkoortortaqarfissi pilersinnissaanut ataatsimeersuarnissaq pisariaqartissallugu. Soorunami neriuppunga aamma arlaqarnerusut taamaasiorusussasut maannamummi malunnartumik sumiiffiit pingasut, ima taamani taagaanni kommunit pingasut niuiffigigatsigit tassaagami Avannaata Kommuniani tassani borgmestereqartitsisuuvugut aamma Qeqqata Kommunianiippugut tassani sisamanik kommunimi ilaasortanik peqalernikuulluta taavalu aamma Sermersuup Kommunianiilluta marlunnik ilaasortaatitaqarluta. Najuuffiginngisagut tassaapput Qeqertalik aammalu Kujataa. Nalunngilara arlalippassuit saaffiginninnikuusut uagutsinnut tassani kommunini marlunni. Tassanilu innersuussinnaasara annerpaaq tassaavoq pilersitserusullusi attaveqarusukkussi taava Naleraq allaffianut telefoninik saaffiginnissinnaavusi malittarisassat assigisaallu pisinnaallugit taava ataatsimeersuassagussi immikkoortortaqarfimmillu pilersitsillusi taava aasaru politikkitsinnut sunniinissarsi aanaralaannguaq. Tikilluaritsi tassa immaqa imatut taallugu attavia Jensilu aatsaannaqqinnaa oqaluuppugut, attavia ajornartorsiutigilaarnera taanna avaqqussinnaagunanngilarput Jensi kingusinaalaarluni massakkumut inissisimavoq misilaariarlugu una qaaqqusissumik nasseqqilaariarlugu nalunartut pillugit. Taamaammat una imatut. Apua. Piffimmi qaninnerulaami uani takkutissasoq. Olsen, qujanarujussuaq. Qujanarujussuaq. Tassa avaqqunneqarsinnaanngitsut eqqartukkatta ilariagamikkit, 16-imili siulersuisuunerit kiinnerlutik naapinnikuupput. Taavalu ilat immikkoortortaqarfiit ilanngullugit. Tassa ataatsimeersuarnermik. Taava siorna aasakkut immikkut ittumik tassani ataatsimeersuarnerunngikkaluarluni kisianni kiisami telefonikkut ataatsimeersuaratta politikkikkut allannguinata inissiigatta, massakkut allannguinissaq naatsorsuutigaarput pissasoq. Siulersuisuunerniinnikut immikkoortortaqarfinniittut eqqartortagaat tassa kiisamiunngitsoq piareersarnikuugatsigit tassa isummerfiginissaannut qilanaarisorujuuarput. Atagu, Jens suli naamik. Naak, naak, naak. Ajunngilaq, taava utaqqisaa aamma Jensi suli utaqqisaa eqqartuerulaassaanga allamik tassa aqagu ulloqeqqanut killeqarpoq tunniussivissaq Inatsisartunut aalajangiiffissatut siunnersuutit taavalu inatsisissatut siunnersuutit Jusaraluartut, marsip qulinganut killeqarput ulloqeqqanut. Taamaammat allaffimmi ulapilaarnikuuvugut una sapaatip akunnera siulialu, uanga annerusumiunngitsoq tassa napparsimanikuugama kisianni Piitannguaq allaffimmi ulapingaatsiarnikuuvoq. Taamaammat qilanaarisorujuuarput soorunami taanna qaangerutsigu aamma ulluinnarsiutaanerusut sammisinnaanissaanut nukissaqarfigilaassallugu. Imaannaanngitsorujummik arlalinnik peqarpugut eqqartugassanik, kisianni tassa taanna attaveqaatit soorlu aatsaat taagiga ajoraluartumik Johanne allappoq nipeqanngilatit uanniit. Okay, tjekkilaartigu taava tamassinni. Qanoq ippa nipaa, qanoq ippa assiga. Kommentarini malinnaaffigissavassi. Kvalitetia qaffalaarpara imatut. Nipeqarpunga, ajunngilaq, okay, torrak. Qujanaqaaq. Qujanarujussuaq tamassi. Skål. Unnummut Jensi neriuppunga sivisuallaamik utaqqerujussanagu, kisianni tassa aamma ilaatigut taamaasisoortaratta avaqqunneqarsinnaaneq ajortoq tassa attaviit imaannaanngitsorujuugami immaqa una allaffigivaanga ajorpoq Sangatak immaqa mobiilikkut. Ajutuuvissoqqavoq massakkut. Kattornaannguaq misilissavaa immaqa mobiilimigut. Aamma misilikkaluarsimavaa Sangatak. Nå, ukorsiinnguinaa tassa aqussinnaanngisatta ilaat. Uanga oqaloriulaarnissara taava naatsorsuutigaara. Jens ikkuteriasaassaguni ikkutissaaq. Susinnaanngikkuni ajuusaarutigaara taanna soorunami. Nå, Sangatassuaq. Sangatarujussuaq. Jensillu nittartagaani aallakaatitserujoorluta immaqa taava taanna tamaanga killeqartilaaginnarutsigu malinnaaffissaaruit immaqa qinngarissaamik Jensi peqataanngippat Jensip nittartagaani. Nå, qanoq ingerlanersoq takussavarput. Taava unnummut malinnaaffissatuarsi uanga. Neriuppunga ajorinngikkissi. Tikilluaritsi. Unnummut eqqartorusussinnaasakka arlaqarput. Sangutiallalaassavarput, aatsaat eqqartulaagara nangeqqilaassavara tassa annerusumik ulluinnarni malittarisassagut Naleqqami taakku nutarternissaat pingaaruteqarsimavoq, siulittaasutut qinigaagamali nutarternissaa taanna imaannaanngitsorujuugami sukutsitaa qanoq isikkoqassava. Nutarterineq ullutsinni nalimmassaaneq taanna ujartorsimavarput suliaqarfiginissaa. Ilissinnut qinersisartunut qanoq isumaqarpa? Annerusumik malunniuteqassanngilaq. Kisianni soorunami qinersisartut aamma kina qinersimanerlugu pingaartillugu tatiginninneq taanna aamma tassani malittarisassani neriuppunga akuerineqassasoq aasaru taamatut nutarternissaanut inissiisinnaagutta. Utoqqatserpunga. Taassuma saniatigut politikkikkut anguniakkat. Taakku nutarternissaat avaqqunneqarsinnaagunanngilaq ullutsinni malinnaanissarput qulakkeerniarlugu. Tassani Arne, allatut takuara, Kattornannguaq sammissavakka apeqqutit, Kattornaarinnguaq. Qujanarsuaq allakkavit. Taali, nuannertarpoq taamatut peqataagaangassi tamassi. Politikkikkut anguniakkat, imaanngilaq massakkut suna tamaat qanortoq taalaara kusanartumik. Ullormiit ullormut nikeqarluta pisartugut. Kisianni malunnarnikuuvoq soorunami 2016-imiit 2023-mut pissutsit allanngungaatsiarnikuupput. Maluginiarnikuuvugut partiit allat namminiilivinnissamut oqariartuuteqarunnaarlutik ersisutullusooq inissittarnera tassa unami aporfiuvoq, una ajornartorsiutaavoq, sungiusimaraluarlutigu kisianni ersarissnikuulluni Naleqqap pilersinneqarnerata kingorna. Qanoq assigiinngitsiginersoq partiit allat taavalu Naleraq namminiilivinnissaq eqqarsaatigalugu. Tullia nutarternikutut immaqa qiviarsinnaasartoq tassa isigineqarnera nunarput avataaniit. Soqutigineqarnera. Taanna soorunami qanoq atorluarnissaa pingaaruteqarpoq. Kisianni minnerunngitsumik aamma innuttaasut, kalaallit aallaavigalugit sulerusunneq taanna aallunnissaa pingaartorujuuvoq. Tassanilu ineriartorneq ima sukkatigisimavoq takusinnaavarput 16-imiit massakkumut Nuummut Ilulissanut Qaqortumullu mittarfinnik pilersaarusiornermik inissiineq tassani qitiusimanngitsut kalaallit kisianni takornarialerineq qasseriarluta tusarparput. Takoreerlutigullu kalaallit annerusumik tassani pissarsisartuunngitsut immaqa imatut assersuutitut taasinnaasara uaniippoq. Avannaata Kommuniani takornariaarummat isertitaat amerlatsipput. Qanoq issanerput siunissami. Immaqami imeruma. Skål. Una tikkuartuinerunngilaq allat qanoq ajortuliorsimanerannik kisianni uagut politikkerput nutarternissaa tamatigut malinnaallutalu pissutsinut ineriartorneq malillugu politikki nutaaq sangutillugu uummi kisiartaannginnatta politikkimi assersuutigalugu massakkut uanga peqataavunga 18-imiit massakkumut Naalakkersuisut assigiinngitsut aqqusaarnikuupput naalakkersuisoqarfimmi sangujoraarnerlu tamatigut takusarparput nalimmassarfigiuaannartussaagakkit imatut aalajangerput massakkut taava kingorna imatut aalajangissapput taava imatut aalajangeeqqipput qanoq sunnissava uagut anguniakkagut qanorlu namminiilivinnissamut kinguarsaataatigiva qanorlu taava avaqqussinnaagakkit immaqa aaqqiivigisinnaavarput iliuuserisartagaat. Tassa taakkua politikkikkut immikkoortortaqarfiit isummernissaannut aamma uagutsinnut pingaaruteqarpoq. Soorunami uagut saqqummiinissarput avaqqunneqarsinnaanngilaq Inatsisartuni qinigaavugut, Inatsisartunilu ilaasortat tassani suliaqarnissat annertulaassaaq kisianni qilanaarivarput. Taassuma saniatigut politikkikkut anguniakkamik eqqartorneq ajugaqarpoq annerusumik namminersornermi inatsit suna paarlatsigissavaa? Alloriarnerup tullia. Free Associationi 18-imiit massakkumut eqqartornikuuarput politikkikkulli anguniakkani allaqqanani annerusumik. Free Associationili uniffiunngilaq. Alloriarneruvoq tullissaanut namminiilivinnissamut arlaannaanulluunniit immaqa attuumassuteqanngitsumik inissiinissamut. Taamaammat politikkit assigiinngitsut qaqilertornikuusagut ukiuni kingullerni Timitalersoriartornerit ilutigalugit aamma politikkerput massakkut nutarternissaa pisariaqarpoq. Assersuutigalugumi nunap inoqqaavini illersuineq, Inuit Ataqatigiit ukiorpassuarni ingerlannikuusaat, qimannikuusaat, massakkut uagut siuttuuffigisoorlugu inissittoorfigisarput. Taanna nassuerutigissavarput naatsorsuutigisimanngikkaluartoq taanna. Paarlanneqartussaavoq massakkut allamik. Una oqallinneq tulliani aqagu killeqanngikkaluartoq, oqallisissiat kisianni una Inatsisartut ataatsimiinnissaannik alloriarnerup tullia qaqilertussaavara. Tassanilu avaqqunneqarsinnaanngilaq, qimannissaa nunap inoqqaavini, oqallisissiat qanoq oqassuunga, uniffigineri. Tassami inuiattut akuerineqarnerput nunasiaataasimasut taakku namminiilivinnissaannut aqqutissiuunneqarnikuusut taakku tulliupput oqaluuserinissaat. Isumaqarpa taava ICC atorfeeruttoq? Ja. Qangalili atorfeerunnikuusutut taasariaqarpagut. Avaqqunneqarsinnaanngilaq taanna. Tassami, inuusuttunnguaq Canadamut ilinniariartorniarluni nunap inoqqaavini kinaassuseqarnissaminut, allagartamik piumammat taamani ICC-miillu itigartitaalluni susassaqanngikkaannik taamanili erserpoq tassani suliassaqanngitsut Kalaallit Nunaannut kalaallinut illersuinissamut annerusumik tunngasunik. Kisianni taava soorunami massakkut una oqaluuserigiga nalunngilarsinga tamassi inuit illersorlugit, kalaallit illersorlugit massakkumut nipeqartorujuunikuusugut. Siuttuunerput tassani qimarratiginnagu oqaatigissagatsigu alloriarnerup tullia eqqartulereertussaagatsigu. Uagut partiitut allatut, anguniagaq ataasiinnaatinneq ajoratsigu. Kisianni nalinginnaasumik ineriartorneq malillugu taanna alloriartornerit tikittussaagatsigit. Toqqatserujussuarpunga tassa simanera malunnalaarami. Skål. Arnip takilaamik allataa, tigupallalaarpara. Inatsisartunut 11 iserpata assersuut nunarput namminiilivissua ilami utaqqikatappugut qangatut nunatta ingerlanneqarmat landsrådeqarneratuut tuullu. Aningaasarpassuit nunatta pissaralugit DK iluaqutigiinnarsinnaanngilaa apeqqut akilaarup. Tassa, avaqqunneqarsinnaanngitsoq timitalersuinissaq isumaqarpoq uanga innersuussisinnaaguma oqassagaluarpunga massakkut partiit namminiilivinniat anginerit marluk naalakkersuisuugaluarput. Ilumooraluarpat namminiilivinniartut taava naak timitalersuiniarsarinerit. Akerlianik eqqartuipput naamerluinnaq piareersaqqaar misissueqqaarusup. Suna tamaat alla utoqqatsissutigalugu kaaviiaarusaarput. Kisianni ilumoorputit. Uagut, Inatsisartuni 16-inngussaagaluartut Naleqqami. Imaanngilaq ulloq taanna taanna namminiilivissasugut. Kisianni nalunaarutigissagaluarparput taava isumaqatiginninniarnerit aallartissasut. Inatsisartutigut isumaqatiginninniarnerit pisariaqannginnami annerusumik. Tunngavissaat naalakkersuinikkut, danskillu naalakkersuisut oqaloqatiginissaat aallartittussaagamik. Nalunngilara, arlalippassuit ersisaarutigisaraat Free Association-inngooq Danmark piumanngippat pisinnaanngilarput assigisaallu. Kisianni taanna, ullumi inatsisileritooq, tamakkuninnga qaammaasaqartorujussuaq Guðmundur Alfreðsson oqaloqatiginerani aperigakku Danmarkip naameersinnaava, Free Association-imik suleqatiginissatsinnut akivoq, soorunami naameersinnaavoq FN-imi ilaasortaarusunngikkuni Danmarki. Taamaammat aap ajornanngikkaluaqaaq kisianni immaqaana aamma amerlanerit partiini anginernut, suli qunugigaat qanoq alloriassanerlutik. Skål. Tulliit takupallalaarpakka. Ukua apeqqutaasut tigupallalaarlugit marluk taanna nangeqqilaassavara oqaluuserisaraat taanna ajorinngikkussiuk. Imaat naammalunnarami isikka aamma suli panertut. Taavalu imermik pisariaqartitsineqarnera taanna avaqqussinnaagunanngilara. Ippassaq Erik aperiniagaanut piffissaaruttooqutigigatsigu immaqa illit angusinnaaruttorit. Ineqarnermut aserfallatsaaliinermut akiligassanut ilaatinneqartartoq ippassaq aperineqarmat paasigatsigu aserfallatsaaliinermut naalakkersuisut aningaasaleereersimammata taava attartortut saniatigut akileeqqittuassappat aserfallatsaaliinermut. Ja, tassa massakkut kaaviiaartorujuuvoq suliarisaat. Imatut uteqqissavara aana immaqa ajornanngillisarlugu imatut immaqa inga misiliiliassaanga takussavarsi. Naaguna Zoomikasik. Aana Zoomi. Suli Zoomeqqilaassaanga. Ajornanngikkussuuvoq uani assersuut takutikkilaassaanga. Nipaa neriuppunga ajussanngitsoq. Qanillilaassavara mikrofoni. Nipaa ajunngila? Neriuppunga nipaa ajunngitsoq. Aammaluunniit isaruaqarnanga massakkut takusinnaagiga. Assersuut. Ullumikkut imaasigutta. Qaammammut imatut akiliisarputit. Assersuut. 5000. Taava illit attartuiunnaarlutit ingammik pisiniaraluit arlaanni oqarta millionilik. Millioneqarpat nalinginnaasumik piumasarpaat 20 procent. Illit nammineq akilersussagit indskuditut pigissagit. Tassa imaappoq 200.000 uninngasuutigalugit pigisariaqarpatit pisiarinissaanut 1 millionilik. Kisianni qiviaraluarukku sooruna ilaatigut pisisinnaasartugut akiliuteqarata, tunniussaqaqqaarata. Sooruna ineq ukiorparparujorujussuit pigineqarsinnaasoq agguataarnikoq 100 procentimillu attartuiffiginagu. Qanorlu akilik attartorneqarsinnaava 5000-ertaraanni qaammammut. Aserfallatsaaliinermut massakkut nakkartitsinngikkaluarlutik inissiigaangata aana ajornartorsiutigisartagarput Naalakkersuisut kommunit aningaasarsiorneq ajoramik namminersortut, Namminersorlutik Oqartussat inigisaannik assigisaallu pisortat inigisaannik. Sooruna taava attartuutitsisartugut? Immaqa ilarpassui aningaasaateqaruttortut akilersuisinnaallutik qaammammut. Taava uagut Naleqqami ujartornikuusarput unaagaluarpoq. Akeqanngitsumik inissaq illit piniaruk. Taamaasiorsinnaatitaavugut. Inatsisitaatigut aaqqiinnassavarput skatteerutigisussaajunnaarlugu taamatut tunniussineq. Taava ukua aningaasat naalakkersuisoqarfimmut tunniussorunnaarlugit aserfallatsaaliinermut nammineq akilersuisoqarsinnaavoq, taamaasillunilu ineq aserfallatsaaliinikoq pigilersinnaallugu. Tupinnartua uani tassaagami politikerit pisortat pissaanerat piiaannartussaagami. Teknikkitaqarnerulaarpoq uanngaanniit nalunngilara, kisianni akissaqaraanni ullumikkut ineqarnissaminut taama akissaqaraluarpoq aserfallatsaaliinnarmut isumagissallugu. Kisianni tassa taanna tikinneq ajulertuaannagarput. Periarfissat ilaasa atornerlulaarnikuugamikku immaqa taamatut taalluinnarlugu lejer til ejer-ordning taamatut ateqarnikoq. Zoomerunnaalaariarlunga. Aana. Neriuppunga paasinalaartoq taanna qanoq tunniussuerusukkaluarnersuugut aserfallatsaaliineq qaangerniarlugu innuttaasut pitsaanerusumik inissiffigisinnaanissaa. Hans Jonathansen allappoq: Nuannarivara Qanoruukkut Tunup immikkut kommuninngoqqinnissaa tapersersorlugu saqqummiukkakku, taanna Tasiilarmiuusugut kissaatitta annersaaraat. Taakku aana tupinnalaartua uagut kommunimut qineqqusaarpugut taannarluinnaq angorusullugu. Aporfissalersuineq tusaqattaarnikuuarput. Ullumikkullu aamma ataqqivara, partiit siuttui allat maluginiarsimanngikkaat misissuisoqareernikoq Tasiilaq kommuninngussaagaluarpoq assigisaallu. Imaanngilarlu, Tasiilaq kommuninngorpat utoqqatserpunga. Taava aamma Ittoqqortoormiut Tasiilamut atassasoq. Taakku immikkuullaalaartutut nalunnginnakkit inissisimasut. Kisianni Avannaata Kommuninali aamma ajornartorsiutigivaa. Nalunngilara Qeqertalimmi aamma tulluusimaarpallaanngitsut kommunerujussuanngortitsinerup kingorna. Kujataani aamma apuussisaqattaarput uagutsinnut ajorluinnartutut nalilertarlugu kommunerujussuanngorsimaneq. Sunaana ulorianaqisoq innuttaasut aperalugit aaqqeeqqinniarutta. Tassa taanna uanga paasineq ajuligara. Pissaaneq kikkunniittussaava? Pissaaneruna qanoq atugassaq? Qanoq eriagigalugu ingerlassinnaavarput innuttaasut tusaarusunngikkutsigit? Taava aporfittut taakkartorneqartartut tassaavoq aningaasat. Qanormi akeqassava? Qanoq kinguneqassava? Tamaat oqartussaaqataaneq akeqarpoq. Takinerunngilaq. Aperineq ajorpugut, qanortooruna sipaarfigitigit kommunit peerlugit tamarmik, naalakkersuisut peerlugit tamarmik, Inatsisartut peerlugit tamarmik, aningaasat sipaartigit. Ila taamatut oqaluttoqarneq ajorpoq. Tamatta nalunngilarput tamaat oqartussaaqataanerat eqqortumik atorniarsariniarutsigu, taama aamma inoqarfiit tikillugit, inuit peqataatillugit periarfissiineq annertunerusariaqartoq. Taamaammat kommunerujussuit tamarmik peerlugit pissanersugut, imaluunniit arlaatigut pissanersugut, taanna kingorna aalajangersinnaavarput, naliliiffigisinnaavarput, innuttaasut tusareerutsigit sorusunnersut. Kisianni innuttaasut kommunerujussuit nuannarinerit inissisimappata, avaqqussinnaanngilarput oqassalluta aaqqeeqqinnissamut taava suna tullinnguunnersoq ujartortariaqarlutigu. Skål. Anders Benjaminsen aperivoq, susassaqarfiit oqartussaaffiit nunatsinniit akisussaaffigineqanngitsut qanoq akisussaaffigilernissaat tulleriiaarniarpisigit? Uanga inatsisissani arlalinnik sanagaluarpunga itigartitaasut tamarmik, saqqummiunneqaqqunngilat uani Inatsisartut ataatsimiinnissaannut, annertulaaramik. Kisianni taasinnaasara unaavoq, uanga naalakkersuisutut suliareerusutaraluara tassaagami oqartussaaviit tamaasa nunatsinni piareersarneqarnissaat uagut oqartussaavigilernissaanut. Taamaammat oqartussaaviit soorukua Danmarkimiitikkusukkigut. Uanga takujuminaatsittorujuara taanna sooq nunatsinniitissannginnerigut. Oqartussaaviillu Danmarkimi paarineqartut ataasinnguamilluunniit ullutsinni malinnaatinngillat nunatsinni. Taanna ajuusaarnartorujuunera avaqqunneqarsinnaanngilaq. Aamma Folketingimi nunatsinni qinigaasartut immaqa asuliinnaq takunera ikkunneqartarnerinut ersiutaavoq. Sussagamimmi sooruna nunatsinniinngitsut Inatsisartunilluillu immaqa ajornannginnerusutsiarsuaq. Taava Ove Egede takilaamik allappoq. Atuffasseqattaarnissara akunnattuungalaarpoq suli, malunnarami quersorusullattaalaartunga. Aluu Fari, tikilluarit, ajoriutsinngilatit ajunngilaq. Jensilu marluusussagaluaratta, Jensi attavia ajuuissoramik. Aningaasaliissitit nunatsinni kommunerujussuillu avissaarnissaanik oqariartuuteqartariaqarneq pisariaqarpoq. Assersuut sooq Qaqortumut saaffiginneqqaassuugut, una qanoruna, nikisilaassagaanni tamanna ajorluinnarpoq. Tassa ipisaanerujussuuvoq innuttaasunik aamma isiginnaartuuneq naammaleqaaq sapinngitsigaligata kalaallit pikkorinnereqqalutali nunanit allanik. Paasinarpoq. Naalagaaffinngussagaluarutta aningaasarsiorfiit allat opskriftiutigingaasigit soorlu oqarutta imeq aningaasarsiutigisigut aana opskrifti iluanaarnerussuugut taamaattunik sillimmateqarpisi. Imatut taassavara. Akissalissuugaluarpugut arlalippassuarnik suleqarnissatsigut kisianni eqqaavugut aningaasanik. Aningaasaateqaraangat qangagaaratta, inuit 176 Danmarkimi sulisippagut takanani skatteertittarlugit. Aningaasaateqangaaratta Danmarkimi ukiumut 20 millionertarpugut kalaallit illui aningaasalersornissaannut. Aningaasaateqaraaratta, ja, uteqattaarsinnaavakka taakku qanoq iliortarnersugut. Qiviarukkulu ullumikkut imermut kikkut qinnuteqartuusarpat. Kalaaliunngillat. Suliffeqarfik ataasiinnaq nalunngilara nunatsinniittoq, kalaallinik pigineqartoq, imermik annissuinissamik ujartuisartut. Kisianni uagut immitsinnut killilersuingaartaratta, allannguerusunngingaaratta, tassami amerlanerussuit taamatut aalajangeramik Inatsisartuni, Nuup imiulluni kisermaassinera unitsissinnaanngilarput, killilersuinerujussuaq uagut pilersitarput unitsissinnaanngilarput. Taamaammat immaqa akissaajaassuit nunatsinni uagut nammineq ingerlatagut, taakku qiviapallassinnaagunaraluarpagut aaqqiiviginissaannut. Soorlu akikinnerusumik nunatsinni inuuniartitsinngitsugut, soorlu akisunerpaaq ujartortuaannaripput. Tulleriiaalaarlugit, tulleriiaalaarpoq angummassinnaagunarpunga suli. Akiligassaq taakkuugaangat ilaajuaannarami aserfallatsaaliinermut akiliitinneq ilaasarmat taava oqaatigineqarmat naalakkersuisut aningaasaleersut taava attartortuusugut aserfallatsaaliinermut akiliivassaagut. Suu, ilumoorpoq. Tassa malinnaarujuinnavillusi kingusinaarlusi taava akilersueriussaasut pisortat pigitillugu, inersi. Ilumoorpoq taannartaa. Sinaveersaarnerup kinguneraa nunatut inuiaqatigiittut inuttullu ataasiakkaatut tusianneq. Ilumoorputit. Aluu Pilutaq Lennert qangammita. Skål tamassi. Mittarfissualiornermut atatillugu Kangerlussuarmi najugallit tumiingaaramik allaat ilanngui Danmarkimut nuuginnarnissaq eqqarsaatigilerpaat. Aali nunaqqatigigatsigit illersortussaagaluarigut. Erligineqartutut atorfissaqartinneqartutullu misigitinneqartussaagaluartut. Naalakkersuisut qallunaat suli utaqqivaat, sunaana naalakkersuisut tungaanit aporfigineqartoq. Naamik politikki 2018-imi aalajangeramikkit Siumukkut Demokraatit Atassutillu mittarfissualiorniarlutik. Tassani pilliutigereeramikkit Kangerlussuarmi najugaqartut. Soqutiginngivippaat. Ataasinnguamilluunniit nalunngilara tusarluartuartut, sualummik Siumumeersut ilarpassui. Kisianni tunngaviatigut soqutiginngilaat. Tunngavilersuummi aallaqqaammulli aallaqqavoq Kangerlussuumatasussaq. Taava uteqattaarpaat, naamik sakkutooqarfittut inissikkutsigu annassavarput. Kangerlussuarmiut oqareertut, Kangerlussuup uummataa peeriarlugu uumatittuusaaginnarsinnaanngilatsigu. Isertitaqarneq sumiinngaanneerpa Kangerlussuarmi mittarfissuarmiit. Ajoraluartumillu uagut taamani aamma oqaluttarfimmi oqaatigivarput Naleqqamiit illoqarfik matuneqareernikuuvoq ataaseq kingunipilugi tamavitta takoreernikuullugu. Qullissat. Qullissat ilaarlugu Kangerlussuaq pivaat. Imaanngitsoq ineriartortitserusunnginnatta aamma uagut sineriammi. Kisianni torrallitaanerusumik iliuuseqarsimasinnaagaluarpugut. Taava kingorna uagut naalakkersuisooqataaleratta. Uanga ajoraluartumik naalakkersuisut takunngivissorpara aalajangiiffissatut tunngavigisaa naalakkersuisut pingasut tassa attaveqarnermut naalakkersuisoq Naaja Nathanielsen taamani aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Asii Chemnitz Narup taavalu naalakkersuisut siulittaasua Múte Bourup Egede taakku kisiartaallutik aningaasanut ataatsimiititaliamut qinnuteqarput 900 millioninut akiitsuit aamma ilaqqissallugit, attartuinissaq ilassallugu. Imminut akilersinnaassusaa ataasinnguamilluunniit piviusorsiortumik peqaratik. Uanga naalakkersuisutut tassani akuusimagaluaruma naameersimassagaluarpara. Tunngavia qiviarutsigu suli danskilluunniit tamaat Kangerlussuarmi akilersoraluarunikkuluunniit inuuniarnissaanut tunngavissaa suli peqannginnami. Kangerlussuaq aqqusaarfittut inissiffigisussaanagu nalunngereerpaat. Taava sunaana neriorsuutigineqaqattaartoq. Taamaammat ilumuuipputit naleqanngitsutut immaqa uanga taasarpara imatut kisitsisit Excelimi atuinnarlugit innuttaasut atorneqarnikuupput politikkikkut Nuummi Ilulissanilu Qaqortumilu qineqqusaarutitut atorniarlugit. Nunattalu ataqatigiinnera ataasinnguamilluunniit pitsanngorsarnagu. Taamaammat imaannaanngitsorujussuuvoq Naalakkersuisunit suna utaqqinerat taasinnaavara takorluugaqannginnamik namminneq oqariartuuteqarsinnaanngillat imaasiniarpugut, ammatinniarparput imatut aningaasartaalit neriulluta imaasissasut. Uanga tupigisorujuara suli oqalummata ammatinniarlugu. Sakkutooqarfik annerusumik pilersuisussaanngitsoq nunatsinnut. Allaammi takorloortigut uagut naalakkersuisooqataagallarluta naaperiaassutigisarput soorunami aamma ajorinngisarput, kalaallit aallaavigalugit pilersitsinissaq nunatsinni suliffinnik nakkutilliinermut atortut tassa sakkutuutut danskit akilersugaanni nunatsinni inissisimasussaagaluartut taarserneqarput danskiuinnarnissaannik sakkutuujuinnarnissaannik ikittunnguillu taamaallaat sungiusarneqartussaallutik. Tupinnartorujorujuttut uanga isigaara taanna killiffik. Naamik, imernerulaartariaqarpunga. Hans Jakob Olsen tassunga atatillugu allataa attuumalerneq tigulaarpara. Kangerlussuup siunissaa pillugu naalakkersuisut siulittaasuat danskitut aalajangiisussaatitsinera sooruna sakkortuumik isornartorsiorneqanngitsoq. Illit taamannak qanoq isumaqarfigaajuk? Paasisinnaanngivippara sumut atorfeqarnersoq. Naalakkersuisooqatigiit takorluugaqaratik ingerlarsorujoorput. Ullormiit ullormut iluaqqusaarlutik angalalaassapput arlaannik, naamik Naleqqakkut uani ilumuunngillat, arlaannik, qanortoq-una tunngavissarsiortoq. Taamaammat una aatsaat oqartunga namminiilivinnissaq naak, allaat tullia suua, qanillinikuunngilarput. Suli qinersisartut qunugigaaramikkit aalajangiikkaminnut iluaqqusaarfissaminnik ujartuerujoorput. Qeqqata Kommuniata siornali taava ersarissumik. Soqutiginngilara danskit suniarnersut. Paaserusuppara naalakkersuisut suniarnersut. Suli akineqanngilaq. Taava isumaqatigiissummik ujartuipput, ammatitsinissamik aningaasartuutsinut matussusiinissamik ujartuineq. Nunarput akigalugu politikkertut nalugamikkit qanoq kaaviiaartissinnaanerlugit suliffiit nunatsinniittut innuttaasut pilersornissaannik ikiorsinnaannginnamikkit. Tassa ajoraluartumik killiffik ullumikkut taamaammat paasilluinnarpara apeqqutigisat. Isumaga ersarilaartorujuuvoq, nalunngilara, ikaartarfinni ikuallaanertut ilaasa taasaraat toqqaannartorujorujummik oqaluttarnera iluarineq ajoramikku ilaasa. Kisianni uanga 2018-imiilli Inatsisartuni ilaasortanngorama taamanili ileqqorissaarneq malugereernikuuara pineq ajortoq matugaangata. Pissaaneq kisiat atorneqartarpoq. Uagut naalakkersuisooqatigiinnit anisitaavugut eqqoriakkama ilagivaat kalaallinik illersuerusunnerput namminiilivikkusunneq iluareqqusaaginnarnerlu siunertarinagu ingerlarsorusukkatta. Nunap inoqqaaviunissaq kulturkvotaateqarniaraanni piniartuuniaraanni pingaartinnikuuarput taakku qulakkeertariaqaratsigit kalaallit piniarsinnaanerinut tunngavissaqarmata. Aamma piumaneqanngilaq. Ila qanorluunniit qiviaraluaraanni annernartut aalajangigassat uagut qaqilertortarnerani nalunngilarput ajattuisoortarluta. Kisianni suna alla periarfissaava? Naleqqap qaqilertunngikkunigit kiap qaqilertussaagamigit. Tassa ajoraluartumik paasinikuusara, taamaammat aamma Naleqqamut uanga ilaasortanngornikuuvunga, sassarnikuuvunga, paaserusukkakku qanoq ingerlariaqqinniarnersugut. Iluareqqusaaginnarnersuaq pisinnaanngilaq, jo, partiit anginerit marluk taanna ingerlattorujuugaat, Ajoraluartumik. Anders Benjaminsen apeqqutigaa tullia. Dansk aktieselskabslov qanoq isumaqarfigaajuk? Uanga naalakkersuisuullunga, oqartussaavik nunatsinni nuunnissaa, aalajangiullugu, naalakkersuisut pingajussaannik qinnuteqarfigalugit akuerimmassuk nuannaangaatsiarsimagaluarpunga. Nunatsinni danskiunngitsut kalaallit aallaavigalugit, suliffeqarfiit aqutsinermut, malittarisassaanik peqarnissarput pingaartikkaluarakku. Kisianni tusarfigeqqinnikuunngilagut naalakkersuisut anisitaagattali ajoraluartumik. Kilaasiallappoq Naleraq, nunatta kunstig koma qatinneqarnera unitsinniaraluarparsi. Kisianni suleqatissasi amerlanerit nunatta taamatut alianaqisumik inissisimanerata kialaarfii iluareqqaannaramikku. Tassa taanna malunnartumik ilumoorputit. Naa, oqalussinnaanera ullumikkut killeqarpoq ukorsiinnguinnaa. Skål. Uanga nuannaraara una Siumut IA-lu Danmarkimut nuukkaluarunik ila inuiaqatigiinnut sullissilluaqqajaat. Maani nunami kinguarsaaginnarput. Ilaammi Folketingimmeereerput. Ataasiaannarnanga aperitinnikuuvunga sooruna Naleqqamut ilaasortanngorpit. Siumumiissimagaluaruit, IA-miissimagaluaruit, ilaalu ilanngullugit. Uanga imatut illuanut saakkusuppara. Qaaqquserusoqaanga Siumukkunnik, IA-kkunnik, Demokraatinik, namminiilivikkusuttortaanik. Taava namminiilivikkusunngitsut taakkunani partiini uninnganiarlik. Naleqqamukaagitsi. Taava alluarnerup tullia tigussavarput. Qularinngivippara. Akerlianik amerlanerussutillit Inuit Ataqatigiit, Siumut, Demokraatit Atassullu, uninngaffigerusukkunikkit aamma uanga ataqqisariaqarpara amerlanerussutillit namminiilivikkusunnginnerat. Aamma taanna ajortussaartinngilara. Kisianni tusartuakatappara soorlu massakkut Inuit Ataqatigiinniit nunap inoqqaavinik illersuineq sakkortusarneqarpaluppoq. Qaqilertoreerikka siornani kina kalaaliua. Tassuuna tunngatillugu Folketingimi qineqqusaaratta Danmarkimi nunap inoqqaavinik illersuisussaatitaanerugaluaq atorneqannginnera qaqilertoqattaarnikuugaluaripput. Taava tupigilaarpara ilaa qiviassagaanni una. Massakkut piffissaanngilaq nunap inoqqaavinut asuli oqaloqattaarujoornissaq. Naqissusertussaanngilarput nunap tamalaat akornanni Kalaallit Nunaanni inuit, kalaallit nunap inoqqaaviusut inuiaajunatik. Nalunngilara namminersornermi inatsimmi allaqqasoq inuiaajusugut. Kisianni taanna aalajangernikuunngilaat naqissuserlugulu qanoq kalaallit iluminni allanik pulatitsisinnaasoqarnersoq. Taanna qaqittussaavara massakkut ataatsimiinnissatsinnut. Oqallisiginiartigu Inatsisartuni. Isumaqaramik ullumikkut qallunaat nunatsinni nuussimasut kalaaliusut tamakkiisumik. Inatsisitigullu allassimasuutiginikuunagit. Qanorluunniit allassimasuuteqanngilagut qanoq kalaallit inuiaannut pulasoqarsinnaanersoq. Ataasinnguamilluunniit soqanngilaq. Inatsisitigut taava isumaqarpoq akuutitsinikuunngilagut ilutsinni. Uanga piliarinngilara taanna partiit nunatsinniinnikut 79-imiit massakkumut taanna piliarinikuuaat. Qanorliaat uagutsinnut tutsinniarumaarpaat. Nalunngivippara. Skål. Atuffassaqattaarneq, neriuppunga ajorinngikkissi malunnarami, unikaallatsilaartariaqarpara napparsimanikuunera ilutigalugu suli iluaalliulaartoorama. Taanna ajuusaarutigaluaqaara. Ja tassa neriukkaluarama aamma unnummut Jensi oqalulaarumaartoq. Naa, naalliunnaq. Skål. Lars Gulliansen apeqqutaa una kingullerpaaq naatsunnguup taapallalaasoq. Periarfissaanerluni mittarfik Kangerlussuaq aktieselskabinngortinnissaa. Tassa mittarfeqarfiit tamakkiisumik Kalaallit Airports ataanut pulareerpoq. A/S-ioreerput. Takineruunanngilaq tassanngaanniit. Anders Benjaminsen apeqqutaa aamma pissanganalaartorujuuvoq qanoq iliuuseqarsimassagaluarnersunga. Kisianni ajoraluartumik imatut taassavara. Uteqattaarsinnaagunaraluarpoq qanoq iliorsimassagaluarnersugut kisianni iluaqutaanngilaq. Kalaallinut iluaqutissat amerlanerit itigartinneqarnikuupput partiinik anginernik mikinernillu. Allannguerusunnginneq ilutigalugu. Ilai peqataaffigerusuttarpaat Blå Blokki. Ilaallu peqataaffigerusunnagit. Aamma taanna ataqqivara ajortussaartinngivippara taanna. Kisianni partiit anginerit marluk tupinnartorujorujuupput pissutitoqqat kisiisa aallaavigerusullugit ingerlarsornerat. Danmarkimut suli piluttorusunneq. Soorlu nioqqutissat Danmarkimut aasaravigut. Ujartuisoqanngivippoq akikinnerusumik pilersorneqarnissaq. Nunatsinniit Danmarkimut 4000 kilometer missaaniivoq. Nunatsinniit Tuluit Nunaannut aqqutaa naanneruvoq. Nunatsinniit Islandimut aqqutaa naannerujorujuuvoq. Nunatsinniit USA-mut aqqutaa naatsunnguuvoq aamma. Aqqutit naatsut ujartornikuunngivippagut. Niuernissamik, nutaaliornissamik, ataasinnguamilluunniit ujartuisoqarnikuunngilaq ukiorparparujunnik. Misileraaneq Royal Arctic Line angalatillugu taamaallaat. Aana pingaartorujussuaq taasartagara sooruna Namminersorlutik Oqartussat pigisaat kisiisa aallaavigalugit ingerlarsorniarsartartugut. Taamaammat, qanoq oqassanerpunga. Avaqqunneqarsinnaanngikkaluarpoq pitsaanerusumik akikinnerusumik ujartuisoqarnissaa inuuniutit pitsanngorsarnissaa anguniarlugu. Ukorsinnguinnaq aamma qungasara, qungasara. Quersorusoqattaaginnaleqqaarunga soorlu panertoortutut misigalunga. Kisianni panertoornerunngikkaluarpoq imikatalerpunga kiisa. Alfred Rasmussen tassunga apeqqutaa, aatsaat oqaluuserisannut tunngalaarpoq. Messi Ronaldoluunniit. Messiunerugunga qanorluunniit, kisianni aamma Ronaldunnguakkulu ulapilaarnikuuvoq taanna avaqqunneqarsinnaagunanngilaq. Ukua pingaartua uaniippoq. Ullumikkut niuertut. Assersuutigalugu Polar Seafoodsigooq Danmarkimut suli niuerusuppoq qanorluunniit. Island aqqutiginianngilaat. Aqqutarivaat nammineq pigisaminnut nioqqutinik tuniniaaniarnertik. Aamma nunatsinniittut qallunaanik pigineqartut suliffeqarfiit aamma taamatut inissisimasarput. Taamaammat ujartugassaq unaagunarpoq qanoq aqqutissiuisinnaavugut allat nunatsinnut nioqqutinik tuniniaasinnaanerannut. Paasinartorujuuvoq una, Kangiamiut amerliartupiloorneri, uteqqissavara soorlu taanikuusarput allanut. Sukarsuit sisamat eqqartorneqartarput. Aalisarneq, takornarialerineq, nunanut inuussutissalerineq, aatsitassarsiornerlu. Taakkunani ataasiinnaq kalaallit aallaavigalugit piuvoq. Eqqoriarsinnaavisiuk sorleq? Sinnerilu pingasut pisuullutik, taakkua kisimik pisuullutik, allamiut aningaasalersoqattaarlugit nunatsinni sulisussanik amigaateqaqattaarlutik pipput. Innuttaasullu annerusumik pissarsiaqaatiginagu nunatsinniinnerat. Sukarsuit sisamaasuni ataasiinnaq piviusorsiortumik ingerlavoq ullumikkut. Aalisarneq. Tassani kalaallit nalunngilara ikilisarneqarnissaanik ujartuisoqarnikuugaluartoq, kisianni kalaallit tassani kisiartaapput annerusumik pissarsiaqaatigisaat. Takornarialerineq kalaallit ikittuinnaat tassani pissarsiaqaatigalugu ilaapput. Amerlanerit allamiuupput, tassanilu aamma ineriartorneq uagut akilersugaralutigu mittarfissuit qiviaannarsigit, kia iluaqutissaanik sanavugut, takornarialerisunngooq, takornarissanngooq, takornarissanngooq. Taama neriorsuuterpassuit sukarsuit sisamaat takornarialerineq inerisassagatsigu. Kalaaliunngillat. Allamiunillu taamaallaat tikisitsiinnavittarlugu aamma tassani. Nunalerineq pitsaaneruallaanngilaq. Nunalerineq imminerminik uanga ajortussaqartinngilara, kisianni aamma tassani qanoq pissarsiaqaatigineqartarnersoq annerusumik qiviarneqarneq ajorpoq. Kalaallit tassani annerusumik inissisimanerat ajortussaqartinngilara. Kisianni aperisariaqarpugut qaqugumi imminut napatilissava taanna, soorlu aalisarneq. Kisianni soorunami politikerit attornaveersaarlugu, oqaluuserinaveersaarlugu iluareqqusaarfissatut ingerlattuaannarunikku, taava ingerlarsoriussaaq aningaasalersukkattut. Kingulleq aatsitassarsiorneq. Namminersornermi inatsimmi allaqqavoq nunarput, nunatta landskarsia, 75 million sinnerlugu isertitarilerpagu aatsitassarsiornermiit, affaa atorneqassaaq bloktilskud apparsarnissaanut. Koruuninnguamilluunniit ataatsimik suli uanga takusinikuunngilanga bloktilskuddimik appaasumik. Sooq taava ingerlattuusaarparput? Kikkunnut iluaqutaagami? Qassit massakkumut uannut apuunneqarpat annissorneqartut? Sumullu iluaqutaalluni? Ila ajornanngittoralaajugaluarpoq allannguinissaq piumagutta. Suniarnersugut aalajangersinnaavarput. Kisianni partiit anginerit aalajangerumanngippata, namminiilivikkusunngippata, kisiartaalluta Naleqqamiit taamaasiortitsisinnaanngilagut. Kisianni isumaqanngilaq taava tunniutiinnarneq tullinnguuttoq. Aatsaannaq Pilutap una apeqqutigisaa akilaareerpara immannguaq. Nunalerineq siunissaqarpa? Ilissi qanoq isumaqarpisi? Uagut Kujataani immikkoortortaqarfeqannginnatta, apuunneqartut inunnik ataasiakkuutaaneerput. Periarfissarli avaqqunneqarsinnaanngitsoq tassaavoq kikkut pilersuisussaappat suliffinnik. Pisortat imaluunniit namminersortut. Periarfissiineq sumiittussaava? Sooruna taava tamatigut Namminersorlutik Oqartussat suliarinngippassuit pilersitsisinnaanngitsugut namminersortut ingerlattussaappagut. Ila aqutsinerujussuaq tassani tupinnalaartorujuugami. Aarit. Skål. Arsaattunik klubbi sorliit illersugaraagit. Akeraagingukkit qileqqissanngilakkit. Taaliuutit. Allaat danskit arsaattumik malinnaaffigisinnaagaluarlugit illersugarinngilakkit. Manchester Unitedikkut, Liverpoolikkut, Chelseakkut arsaaraangata illersorsinnaasarpakka. Ataasiakkuutaannguilli malinnaaffiginagit. Arsaattunik malinnaasorsuunnginnama ajoraluartumik. Taamaammat tassani akerariunnavianngilarma. Illersuisunut arlaannut malinnaarujuussaguma qularnanngitsumik arsallaqqinnerit illersorumaarpakka. Soorlu aamma politikkimi immaqa taanna inissisimalaartugut. Ukorsi, massakkut 55 minutsinngorparput. Malugisinnaavara suli tamaat piareersimanngilaq oqaloriornissani sivisuumik qatittoraluttuinnarpaluppunga. Taamaammat unnummut tamaanga killikkallalaarniarpunga kisianni nuannersuaq unaavoq. Illoqarfinni assigiinngitsorpaalunniit malinnaavusi. Immikkoortortaqarfeqarussi, ataatsimeersuartussaappatalu tassani apuussisinnaavusi, suna kissaatiginerissi aamma uagut eqqumaffigissaneripput ataatsimeersualerutta politikkikkut anguniagassagut inissitsitilerutsigit. Illoqarfimmiikkuit naleqarfeqanngitsumi taava soorunami ajuusaarnarpoq kisianni pilersitsinissarsi Aluutsialseqat. Qujanarsuaq. Immikkoortortaqarfinni pilersitsinissamik kajumissagussi allaffik attavigisinnaavarsi, imaluunniit Piitannguaq 34 62 35 sianerfigalugu imaluunniit e-mailia piti, PITI, aajusaq Naleraq naggat gl attavigalugu. Ukorsinnguinaa tassa nuanneraluaqaasi tamaanga unnummut killikkallalaarta. Taava tusaqqissaagut sapaatip akunneri tulliani neriuppunga. Taava qujanarsuaq peqqissilluarnissannut kissaateqaravit Pilutaq. Neriuppunga aamma uanga tassa qaangerluapallalaassallugu qatsunnarsilaarami una malunnarnermik. Unnummut qujanaq tusaqqissaagullu nuannisarasi ajunngikkisi. Akunneq naalluarumaarisiuk.